ingwara yo mu kigo turayumva ntayo tuzi. Ukuntu mpora numva bavuga ifata ngo ni ibintu ngo vyo kujojota, yego nico ndayizi ko ico gusa nta bindi. Ukuntu novuga ifata kabisa sinovuga vyinshi kuri yo, ndumva ngo bivana ngo n'ukuntu baba bahuje n'imibonano mpuzabitsina ku bagabo benshi. Iyo ngwara mu kigo ndayizi mugo je ntayo ndayizi ko kubera ntayirashikira kandi mu muryango yacu ntiradushikira, mugo ndayumva je numva ngo acaguma aseseka amaraso cyane ngo amaraso adakama, bivanye ngo n'ukuntu baba yavyariye muhira hageze kuvyara gaco vyarira muhira. Ingwara yo mu kigo turayumva ko ari ingwara ifata kenshi abakenyezi, kandi ifata abakenyezi iyo yibarutse bakaba batibarukiye cyane cyane kwa muganga kugira bashobore kumutegura neza bamenye ukuntu bashobora kumuvura. Uko tora twumva abajojota wumva ngira abari nk'udutsi dutwara umukoyo tuba twaracitswe nibaza kubera kenshi usanga aho yicaye haba ari ubucafu hasi n'umwanda muto gutyo. Ni ingwara ibangamira abakenyezi igihe bagiye kwibaruka atari kwa muganga. Twibaza ko igihe baba bariko aribaruka mu gihe atari kwa muganga ko hariho ibihimba bimwe bimwe bica vyononekara. Ibimenyetso vyayo nuko aguma ajojota umwanya uwo ari wo wose. Ndamaze kuyumva ku maradiyo ariko nta vyinshi ndayiziko, sindabona uyigwaye. Bari ko umuntu ashobora kuba yumva bayivuga ku maradiyo ariko ntaco ndayiziko. Numva bavuga yuko ifata abakenyezi hama mu kigo nibaza ko ari ingwara ikarira abantu b'abadamu ikiyitera nico ntazi neza. Nta vyinshi ndayizi ko muga ndayumva ko iriho, ngo hari n'abantu benshi bakunda kuja kuyivuza ingwara yo mu kigo. Ingwara mu kigo ni inkurikizi ijanye no kwibaruka bigoranye, nko mu gihe umuvyeyi yamaze umwanya muremure ari kubise canke akaba afise umwana muniniya ugereranije nuko umuhora yateza guca mu ngana ivyo bita bassin. Iyo rero umwana amaze kumara umwanya muremure cane ari bwo muhora bidakunda ko asohoka, ibihimba vyiwe birashobora kuremera hajya mu bihimba vy'irondoka vy'umukenyezi, bigatuma imitsi iri mw'ico gihimba c'irondoka c'umukenyezi idashobora kubandanya ikwiragiza amaraso hose. Ivyo rero birashobora gutuma haca haba n'igikomere, igikomere ngaho umuhora umwana ari gucamwo, umuhora bw'abakenyezi, hanyuma bikaca bituma haba imigenderanire hagati y'uwo muhora n'agasaho k'umukoyo canke n'ahajya haca umwanda mukuru. Nivyo rero bica bituma haboneka vya bimenyetso vy'uko ushobora kubona umukoyo canke umwanda mukuru biriko birajojota bica mu gihimba c'irondoka. Ubusanzwe n'ingwara ku bayigwaye kenshi ituma bagomba kwikumira, kenshi ntibatahura ivyari vyo, bikibashikira babona umenga ni ingwara idasanzwe n'ubumuga budasanzwe, bigaca bituma bagomba kuyihisha, kenshi ntibashima no kuvyiganira abandi. Ingwara ikaza kuja habona umuvyeyi yamaze gusinzikara. N'abandi bantu rero iyo babonye uburwayi iyo ngwara, kubera yuko twumvise ingene ifata, usanga uwo muntu ayigwaye imbere ko aja kwivuza abafise n'akamoto katameze neza, bigaca bituma abandi bantu bamuhunga bamwinuba, bakabona umenga yaragize ibibazo bidasanzwe, ni ingwara
itameze nk'izindi. Uwo muntu rero nawe ntaba acubahwa kuja mu bandi bantu kuko acabona babimutera isoni, ukaca usanga agomba kwihisha. Nico tuba banayita n'ingwara yo mu kigo, kuko aca agomba kwigumira hariya inyuma y'inzu, agomba kuja habona aho yoshobora guhura n'abandi bantu. Kwikingira iyo ngwara bica mu byo kumenya neza ivyirondoka rijanye n'amagara meza. Novuga yuko umukenyezi cyangwa umwigeme ageze mu bigero ashobora gusama inda, ni vyiza yuko kuva akimenya ibimenyetso vya mbere vy'uko yasamye yihutira kuja kwa muganga kugira ngo bamukurikirane neza, barabe yuko ashobora kwibaruka ata bibazo bibaye, bamukurikirane neza, hama kandi amenye ibimenyetso by'uko hageze yuko aja kwibaruka. Hama mu gihe nawe hageze ko aja kwibaruka akamenya ko ateza kwibarukira kwa muganga. Kenshi rero turiko turaraba imvo nyamukuru usanga zitera iyi ngwara yo mu kigo no guteba kuja kwa muganga mu gihe hageze kwibaruka. Ugasanga umuntu yagiye kubise umwanya muremure cyane, byo bita travail prolongé. Mw'ico gihe rero ugasanga haciye abazangaruka mbi yuko hariho mu gihimba cirondoka usanga habaye izo nguma, ugasanga habaye rero iyo migenderanire itameze neza, ibihimba vyirondoka n'ivyo bindi bihimba. Cyangwa ugasanga umuvyeyi afise umwana munini cyane adashobora kwibaruka neza, bya bikeneye ko bamukora mugabo kubera yuko atagiye kwa muganga, kuko mu gihugu cacu by'ukuri hariho abantu bakiyumvira kuvyarira mu muhira bamwe ugasanga rero agira ibibazo ngaho muhira, afise umwana munini adashobora kwibaruka neza adafashijwe n'abaganga, ugasanga rero biranse yuko ashobora kumwibaruka neza, bagaca bitera izo ngorane. Kwikingira iyo ngwara mu ncamake no kuza gusuzumisha imbanyi hakiri kare, bakaheza bakayikurikirana neza, kandi no kwijukira kwibarukira kwa muganga, kuko iyo umuvyeyi agiye hakiri kare baraheza bagakinga iyo ngwara. Nukuri jewe nari merewe nabi gose, kubera jewe nafatiwe mu bitaro nyene ndi kwibaruka barangiriye cesarienne, hanyuma iyo ngwara iramfata nkiri mu bitaro. Ndyamye naryama mu mazi nkasanga ino hose mu bitugu yakohiye, ndiyumvira ati none iyi ngwara ni nyabage. Mugabo nkavyiganira abaganga ngo nukuri birohera, rindira ngo birohera, mugabo biguma bibandanya. Hanyuma niho bavuga ati wewe nuko kurungika Igitega, iyi ngwara niko bayivura, kandi bayivura ku buntu, ntugire ubwoba. Ati jewe iyi ngwara bazoyikuvura. Bamaze kunyandikira barashikana ngaha, nukuri banyakiye neza, kandi nukuri ndashima. Shitse ngaha nasanze abandi bayigwaye, barandemesha nca ndarema. None maze amezi atatu ngaha, niho baza banshyira ku rutonde. None ubu nukuri baramvuye, ndashima Imana, ndumva ko merewe neza, noshima. Jenteye akamo n'abandi bantu bose bazovyumva, n'abandi bavyumve barime mu mitima, baze bareke guhagarika umutima. By'ukuri bamaze gushika muri iki kigo umuntu abakize. Naco ndashimira Imana by'ukuri, nk'ubu nakize kubera nka jewe by'ukuri, nk'ubu ndashimira Imana rwose nta rukuntu nobivuga.